Noh, näitan siis oma Kaunase hotellituba ka. Peegel. Vann, kuhu ma võib-olla joon täna, sest viimane päev on. Peegel jälle. Siis ma on see kohver põrandal. Voodi ja imeline kunstiteos voodi kohal ja aknast. Imeline vaade kaunile Kaunasele. Siis siin on laud mul ja telekas, mida ma pole vaadanud, vann, kus ma ei ole käinud. Et tere hommikust, ma ei tea, uus vlog. Ma tegelikult plaanisin tegelikult Kaunasest nagu vlogida, aga kuna mul on tööreis, siis ausalt üldse ka ei jõudnud. Ja nüüd on niimoodi, et täna me lähme jälle, täna me lähme jälle ühte gümnaasiumisse, või nüüd tegelikult see on selline kool, kus on algklasside majad ja siis gümnaasiumimaja ja ühesõnaga kõik vanusegrupid. Käime tunde vaatamas, kuidas siin on üles ehitatud ja mis üldse, kuidas see koolisüsteemil on, mis on teistmoodi, mis on samamoodi. Tegelikult hästi huvitav on olnud. Aga nüüd ma tulin just hommikust söömast. Ja siis peaks sättima ennast valmis, sest et meil tuleb Bolt mingisugune poole tunni pärast või natuke vähem. Ja siis me sõidame sinna. Eile käisime Peatänaval jalutamas ja söömas. Me tegelikult ostsime püksid. Umbes siuke pood oli nagu universaaluniversum on meil. Ja pärast proovin, kui ma tagasi tulen ja näitan, sest et see müüja oli nagu, kas te proovida ei soovigi, vaatas mind pikalt niimoodi ülevalt alla. Et ma loodan, et need on parajad. Tundusid siuksed mõnusad püksid suveks. 10 eurot maksid. Ja siis käisime söömas, kui mul tuleks selle koha nimi meelde, see oli mingi Itaalia restoran. Ja seal sellepärast põhiliselt läksime. Me oleme ühe kolleegiga koos siin. Käisime ühe kolleegiga koos, aga siis põhiliselt sellepärast, et astusime sisse, et need Aperol Spritzi padjad ja toolid olid seal näha. Me tahtsime Aperol Spritzi ja hästi ilus ilm oli eile. Ja siis oli mega koht, seal oli mingi hiiglaslik mereanni vaagen oli 13 eurot ja Aperol Spritz oli 5 eurot. Nii et hästi super oli ja lihtsalt jalutasime nagu päris pikalt ja väga ilus oli. Esimene õhtu tulime, siis jõudsime suhteliselt hilja bussiga tulime. Mingi, ma ei tea, 8 tundi või 7 tundi või kaua see sõidab siia. 25 eurot on pilet, et Kaunasesse tegelikult bussiga selles mõttes on väga soodne tulla. Ja siis, aga siis me ei viitsinud kuhugi minna, siis me käisime siin, me oleme Victoria hotellis, mis on suhteliselt kesklinnas, tegelikult valisime sellepärast, et see on bussijaama lähedal. Ja siis esimene õhtu käisime hotellirestoranis söömas, see on 4-tärni hotell, aga ta on üsna selline, mina ei tea, nagu lihtne, ütleme niimoodi. Ja seal hotellirestoranis ei olnud väga hea ja ma ausalt elus mitte kunagi poleks uskunud, et Aperol Spritzi on võimalik halvasti teha. Ja seal oli ta hästi väike klaas, 10 eurot ja nii halb, et ma ei joonud seda ära isegi. Sõin mingit mereanni pastat, mis oli selline väga keskpärane. Ja siis, eiles mõtlesime, et lähme linna. Täna on nüüd niimoodi, et lähme kooli. Siis mul on vaja veebiteel osaleda ühel koosolekul kella 3-st. Ja siis meil on plaan minna nagu kaubanduskeskusesse, mis on ka siin lähedal üks süke, ma ei tea, üsna suur vist, süke normaalne. Umbes vist pidi olema nagu kaubamajakas. Rando rääkis, et Rando käis hiljuti sõpradega siin kossu vaatamas. Ja siis lihtsalt, et lastele mingit nänni ja võtta, sest et seal Peatänaval nagu ei olnud süükseid poodi, kus oleks nagu lastele väga. Tiger oli, aga mul pointi siit nagu Tigeri asju vedada Eestisse.
ja siis ongi jah niimoodi, et homme hakkame tagasi sõitma ja kell 4 hommikul läheb buss, mis on nii fun. õudselt tahan ärgata mingi kell 3 või varem. Teagi, polegi arutanud, et kuidas me või mis kell me minema hakkame, aga me jalutame siit bussijaama mingi 10-15 minutit ja siis ilmselt tagasi tee magame. Ja miks me hakkame kell 4 hommikul sõitma on see, et homme mul on üks koosolek õhtul kell 5, kus ma pean olema kohal. Aga jah, praegu ma lihtsalt natuke sätin korda ennast, vahetan riided järjest, ma hommikust käisin sööma stressidega. Ja siis lähme jah, teeme need tööasjad ära ja siis vaatame edasi, et siis õhtusöögi mõttes ilmselt, ma ei tea, täna lubab vihma. Et vaatame, ausalt öeldes ma olen nii üle söönud, ma ei ole nagu, see reisidel on kuidagi need toitlustused ja asjad, eile koolisööklas selles mõttes sõime vegan ploffi lõunaks, et nagu siuksed lihtsad toidud, aga lihtsalt, et kogu aeg on mingi söömine ja mul tegelikult nagu tunnen, et mul keha ei vaja niukest 3 toidukorda ja 2 vahepala, et ma natuke nagu, kahju on see, et mul külmkapp ei tööta, ma võtsin Eestist, ostsin tegelikult bussi, aga bussis ütleks tegelikult väga kiiresti. Ostsin neid mingeid liha kuivatatud või vinnutatud lihasnäkke ja mõtlesin, panen siin külmkappi ja külmkapp ei tööta toas, nii et ma kardan natuke, et need lähevad mul siin halvaks, aga ma ei saa ka sinna midagi teha. Võt, aga ma hakkan nüüd settima ja siis pärast näitan neid pükse ja kui ma midagi kuskilt ostan lastele või Randole või midagi, et siis näitan neid asju ka. Kui seda oleks minu suurust, see oleks ideaalne. Ma tahaks üks oversize ja see on 34 number. Tegelikult oleks nagu sisse lõikega, oleks ideaalne. Nüüd show. Mul on nüüd tööl käidud. Vaatan, kas ma saan istuda siia voodi ära peale. Tööl käidud ja siis ma tegin veel ühe koosoleku. Käisime vahepeal kaugumajas natuke ja nüüd mul on põhimõtteliselt siin 15 minutit aega. Ja siis me lähme töökaaslasega linna õhtust sööma. Päeval me käisime mingis Aasia kohas. Lihtsalt võtsime väikse ampsu. Ja nüüd lähme ilmselt tagasi sinna samasse kohta, kus eile käisime, sellepärast, et seal oli tõesti see mereanni vaagen või liud taldrikas oli nii suur, et ma ei osanud seda üldse ette kujutada. 13 euro eest, selles mõttes, et väga hea diil. Vot, aga käisime jah, ostsime natuke nänni, poisile ostsin siukse lõhna. Hinnasildid siit pealt ära korjama. Siis ostsin selliseid suuri šokolaade. Pergalel on sellised suured šokolaaditahvlid. Nii lahedad. Isegi võtaks, üks on piimašokolaad, üks on pähklite ja pähklitega võtsin 2 tükki, sest et äkki kellelegi veel vaja, ma tahaks tegelikult ühele töökaaslasele viia, kes aitas mind täna ja siis tüdrukutele võtsin sellised väiksed lõhnad, et ei oska lapsed nagu üks vanus, et mänguasju nagu enam ei vea. Tegelikult nagu mingi asi oli, mida nad tahtsid, ma ei tea, TikTokis jälle mingisugune squishy, mis on viraalne. Aga ma ei leidnud, ausalt ütles selles mõttes, et ma ei leidnud üldse seda. Tegelikult siukest nagu mänguasja, see oli hästi suur kaubamaja, 3-korruseline. Aga ma nagu ei leidnud jah seda
sihukest mänguasjapoodi, kus oleks seda olnud, ütleme siis niimoodi, sest et mingid nagu olid, mingi suur Lego pood oli ja aga jah, ja siis võtsin veel neile kõigile 3 lapsele ja Randole sellised küpsised sealt samast kohast, kust ma seda matšat jõin. aga ma ei tea, mul oli see vennatütar on mulle teinud matšat ja ma ütlen ausalt, see, mis vennatütar tegi, oli palju parem. see, mis ma sealt täna jõin, ei olnud nagu suurem asi. aga ma pidin neid pükse näitama. Okei, ma panen need jalga ja näitan. oodake korra. või noh, te ei pea ootama, ma panen pausile. nii, sellised püksid nagu siidist ja te ei näe siit üldse hästi võtta. sellised. inimesed käivad aknast mööda siin. no ma olen küll teisel korrusel, aga siukse pikkusega siuksed. mõtlesin, et need on ülihead suvel käia kuskil või istuda või kuskil aia peal või siuksed pikad, aga hästi õhukesed ja mõnusad. aga jalga läksid ilusti, nii et selle müüja hirmud poes, kes arvas, et ma võiksin ikka kindlasti proovida. Õnneks ei olnud põhjendatud, aga vist näitasin ka mingeid klippe. Tänasel kaubamajas ka proovisin mingeid riideid, aga ei olnud. Tähendab, nüüd ei mäleta, ühesõnaga ühte pintsakut proovisin, mis tegelikult oli täpselt siuke, nagu ma olin tahtnud, aga ta oli nii väike number, nagu mingi S-number või XS, ma ei mäleta. Et noh, ta oli oversized, oleks sellel suurusel inimesel olnud, aga minu numbrit ei olnud. Ja see väike suurus oli noh, niuke, et oleks saanud kanda, aga pole pointi, sest mul on üks siuke kitsam pintsak, tahtsin just laiemat. Ja see valge asi tundus lahe, selle mõttes, et mul on vaja midagi mõelda välja selga siin, nagu mul klass nüüd lõpetama hakkab, siis on see lõpuaktus. Ja mõtlesin, et äkki sellega annaks midagi, aga see ei olnud seljas nagu ilus. Sest tal ei olnud nagu mingit vormi. Aga jah, et noh, iseenesest me sööme, lähme sinna ka Peatänavale, aga ausalt, ega siin Peatänaval ei olnud nagu mingeid siukseid poodi. Olidki kas nagu mingid siuksed butiigid, mis on hästi kallid, või siis oli siuke Poola kaup nagu, või siis nagu see universumi püksid. Võt. Aga praegu nüüd ma ei saa nii olla, siis teil on valgus selja tagant. Aga ühesõnaga, et ma praegu panen teised püksid jalga tagasi mingid, sest väljas on päris jahe ja tuul on ja siuke vihmane. Et õues me täna ilmselt ei saa istuda. Aga panen soojamalt riidesse ja lähme jalutame ja natuke hängime, aga me peame suht normaalsel ajal tagasi tulema, sest et 4 läheb buss hommikul, kuskil pool tundi enne hakkab siit hotellist minema, siis tähendab 3:30 hakkab minema. Ja et 3 hiljemalt peaks nagu ärkama. Aga jah, ma ei oskagi öelda, kas mul on õhtul midagi teile veel rääkida või ei ole. Võin näidata natuke, sain heegeldatud ka. 2 juppi on valmis, mul jäi seda lõngama suure paanikaga, ma ei tea, kui te mäletate, ostsin ühele väiksele poisile kaisuteki tegemiseks. Ja ostsin erinevaid värve ja noh, kuna pood hakkas kinni minema igaks juhuks rohkem, siis mul jäi üle ja siis ma mõtlesin, ma teen endale siukse sinise kampsuni sellest pehmest lõngast, et ka hea peale visata. Aga jah, ma käin ära linnas, vaatan, kas ma saan teile linnavaateid natuke näidata ja nii ongi.
tere hommikust, ma ei taha väga kõvasti rääkida, aga kell on 3:11 ja me hakkame bussi peale minema kohe varsti. Tahaks vett juua, aga kõik vesi on otsas. Hotelli poolt oli 2 pudelit vett, üks oli selline ilma mullita ja teine oli mulliga. Ma ei tea, peaks proovima, ma ei kujuta ette, kas siin, kuidas see kraanivesi siin on. Aga eile oli hästi tore õhtu. Käisime jälle seal samas kohas söömas. Teenindajatel oli meeles kõik, mis me eelmine õhtul ma ei tea, selle neile läpi kaudu, et võib-olla niimoodi, et nad nagu mäletasid utuselt, et me olime käinud ja nad vaatasid järgi, aga tulid kohe, kas jälle umbes see ja see ja see ja hästi mõnus koht, et kes Kaunasse tuleb, ma väga soovitan seda kohta. Väga normaalne hinna kvaliteedisuhe ja eile oli väga kehva ilm ja sadas ja see koht oli täis. Et selles mõttes ilmselt see on mingi siuke koht, kus käiakse. Aga jah, nüüd ma põhimõtteliselt tiksun ootan. Pesan hambad ära. Asjad on koos. Ma midagi maha ei jätnud. Ja lähme head Lux Expressi peale Flixbussiga tulime. See oli selline, mina ei tea, mingid laadija kohad ei töötanud ja WC oli suht selline, mina ei käinud seal ja ei tundunud nagu väga kutsu. Aga 25 eurot ja ei olnud nagu midagi hullu. Aga Luxiga lähme tagasi, eks neis. Ma loodan, et Luxis saab vett. Ja üldiselt, jah, Kaunasest ma olen läbi sõitnud. Varem ma nagu siin niimoodi puhkamas ei ole käinud. Et täpselt siuke linn, et tore kogemus, oled ära käinud. Ma olen läbi sõitnud siin ainult, kui ma läksin bussiga kooli ajal, kui 20 aasta tagasi, 26 aasta tagasi, ei, rohkem, 29 või niimoodi. Sõitsime läbi siit bussiga ja peatust ma ei ole teinud, et ma ei tea, kas ma nüüd hullult tagasi tahaks tulla, aga õudselt, positiivne kogemus on. Toredad inimesed ja sõbralikud ja väga siuke. See hotell, ma ei tea, Rando käis siin sõpradega, ütles, et siin on mingi Moksi hotell kuskil kesklinnas, tema nagu väga soovitas seda. Et see siin on selline, ma ei tea, et megalt ei soovitaks, pigem usume Randot. Võt. Aga selline väike reisivloog, ega mul ei olegi rohkem midagi öelda. Sõidame koju tagasi ja läheme oma elurutiiniga edasi ja näeme jälle teiega siis, kui näeme. Tšau!